Շատ, շատ սիրելի ուխտաւոր եղբայրներ եւ քոյրեր, եկէք նախ ամէն բանի առաջ միասնաբար ըսենք. «Փառք քեզ Աստուած, փառք քեզ, յաղագս ամենայնի Տէր, փառք քեզ»։ Այսօր, սիրելիներ, ես շատ-շատ յուզուած եմ, որովհետեւ մեր ուխտագնացութեան վերջին ընթրիքն է, վերջին հաւաքոյթն է եւ վերջին խօսքերն է, որ իրարու քաղցր խօսքեր պիտի ըսենք։ Իսկապէս Աստուծոյ փառք եւ գոհութիւն, որ անցնող երկու շաբաթներու ընթացքին Աստուած Պապան մեզ առաջնորդեց, խաղաղութեամբ առաջնորդեց եւ հազար փառք, 46 հոգի էինք, 46 հոգիով կ'աւարտենք մեր ուխտագնացութիւնը։ Փառք Աստուծոյ։ Շնորհակալ ենք Աստուած Պապա։ Իսկապէս որ ասիկա մեծ օրհնութիւն է, ինչու, որովհետեւ ամէնքս ալ առողջ մնացինք, ամէնքս ալ հեռու մնացինք արկածներէ, գողերէ, տեսակ-տեսակ փորձութիւններէն եւ իսկապէս որ ասիկա բոլորը Աստուծոյ շնորհքին կը պատկանինք։ Ուխտաւոր, ի՞նչ կը նշանակէ ուխտաւոր։ Ուխտաւոր կը նշանակէ, սիրելիներ, Աստուծոյ ճամբաներուն մէջէն քալել։ Եւ ասիկա շատ-շատ կարեւոր է։ Ինչու՞, որովհետեւ մենք այս կեանքի մէջ պանդուխտ ենք, մենք այս կեանքի մէջ օտարական ենք, եւ անոնք, որոնք այս կեանքի մէջ Տիրոջ ճամբաներէն կը քալեն, անոնք կը հասնին յաւիտենական կեանքին։ Տեսաք, սիրելիներ, ուխտաւորի կեանքը հեշտ կեանք չէ, յոգնութիւն կար, շատ յոգնութիւն կար, չէ՞։ Քալելու յոգնութիւնը, տեղ հասնելու յոգնութիւնը, երբեմն յուսահատութեան աստիճան դժուարութիւն, բայց գիտէ՞ք ինչն էր ամենէն կարեւորը։ Իրար քաջալերելով մենք առաջ գնացինք։ Նոյնիսկ մեր մէջ մեծահասակ մայրեր կային, սիրելիներ, ես կը հաւատամ, որ եթէ իրենք տան մէջ առանձին ըլլային, այսքան պիտի չքալէին։ Ես վստահ եմ, բայց ի՞նչ եղաւ, իրար քաջալերեցինք, հատի կրնանք, իրարու ձեռք տուինք։ Անոնք, որոնք երիտասարդ էին, մեծահասակներուն հասան։ Անոնք, որոնք, սիրելիներ, մեծահասակ էին, օգնութեան աչքերով նայեցան, եւ այս կապը, որ ստեղծուեցաւ, ասիկա ընտանիքի կապ է։ Ես կ'ուզեմ շնորհակալութիւն յայտնել ձեզմէ իւրաքանչիւրին առանձնաբար, որովհետեւ ինչ որ ըրիք, իսկապէս որ մեծ օրհնութիւն էր, եւ ուրախ եմ ըսելու, որ այս խումբը եղաւ այն խումբը, խումբերուս մէջ այս անցնող ամբողջ տարիներու մէջ, որ իսկապէս եւ ժամանակի իմաստով, ժամանակացոյցի իմաստով, ամբողջութեամբ, 99 առ 100 ամբողջութեամբ մենք մեր ծրագիրը կատարեցինք։ Երկրորդ, ժամադրութիւն յարգեցիք, վայրկեանը վայրկեանին, երբեք ուշացում չեղաւ որեւէ մէկ հարցի մէջ։ Երրորդ, իրարու հետ սիրով էիք։ Չորրորդ, մեծ խանդավառ էիք, սիրելիներ, ես կ'ուզեմ Տիգրանին յատուկ շնորհակալութիւն յայտնել, որովհետեւ Տիգրանը այս ուխտագնացութեան ընթացքին նոր խանդավառութիւն բերաւ առաւօտեան մարզանքներով եւ հայկական պարերով։ Տիգրան, շատ շնորհակալ եմ, իսկապէս օրհնեալ ըլլաք։ Ես նաեւ, սիրելիներ, կ'ուզեմ որ ըսել, այս խումբը նաեւ այսպէս ոչ միայն հոգեւոր իմաստով այս զօրաւոր խանդավառութիւն էր, նաեւ ազգային իմաստով խանդավառ ուրախութիւն էր, երգերով, պարերով հայկական, եւ այդ իմաստով կ'ուզեմ բոլորիդ շնորհակալութիւն յայտնել, բայց առանձնացնել, սիրելիներ, Քեսապի եղբայրները եւ քոյրերը։ Ապրիք, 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 Եղոն, Ռաֆին մէկը։ Ապրիք, Ռաֆի, ապրիք, ապրիք, ապրիք։ Իսկապէս որ այսպէս հայկական շունչ, ազգային շունչ, մշակոյթի շունչ, ես շատ խանդավառ էի այս ուխտագնացութեան մէջ, շատ, շատ, շատ խանդավառ էի։ Սիրելիներ, ես կ'ուզեմ շնորհակալութիւնս հիմակուց ըսել նաեւ վարորդներուն, որոնք մեզի ընկերացան, տեղացի վարորդները, որոնք իսկապէս անփորձանք մեզի տարին բերին, բոլոր tour coordinator-ները, որոնք մեզի հետ եղան, օտարերկրացի էին, բայց կրցան, սիրելիներ, հետս, իմ եւ Լիլիայի հետ միասին ամէն իմաստով դասաւորել եւ ամէն ինչը, ինչպէս տեսաք, կազմակերպուած եւ լաւագոյն ձեւով հրամցուած էր։ Եթէ, սիրելիներ, պզտիկ թերութիւններ եղան, ներող եղէք, բայց դիւրին չէ, դուք լաւ գիտէք, 46 հոգի, ամէն մէկս տարբեր ընտանիքէ եկած, բայց ամէնքս ալ համադրուած ներդաշնակ կերպով սքանչելի կարծեմ ուխտագնացութիւն։ Համաձա՞յն էք։ Այո։ Ես, սիրելիներ, կ'ուզեմ շնորհակալութիւն յայտնել մեծ մամաներուն, որոնք իրենց ներկայութիւնը մեծ օրհնութիւն եղաւ։ Յատուկ կերպով կ'ուզեմ ըսել, թանթիկ Մարի, Աստուած քեզի օրհնէ, ապրիս, հակառակ անոր որ ինքը wheelchair-ի վրայ էր, բայց, սիրելիներ, երբեք, երբեք դժուարութիւն մը չեղաւ, ընդհակառակը իր բարի ժպիտը ուրախութիւն պարգեւեց մեր բոլորին։ Համաձա՞յն էք նորէն։ Մատլեն քոյրիկը, Վիվիանը, Մերին, Յակոբը, so, ուրիշ մէկը որ կայ, Ամենուի քոյրիկը, հետեւաբար այս Արմենը, հա՞։ Ո՞վ։ Ըսի Սիլվան, ըսի։ Հետեւաբար իսկապէս, նայեցէք, իրենք ալ ամէն ճիգ թափեցին, որպէսզի ամէն տեղ ներկայ ըլլան, եւ սակայն ես կ'ուզեմ ըսել, որ այս ամբողջ մեծահասակներուն առաջ տանելու մէջը մեծ դերակատարութիւն ունեցան քանի մը երիտասարդներ։ Կ'ուզեմ յատուկ ըսել, Տիգրանը, վատ սրտկատար Տիգրան, Ռաֆին, օրհնեալ ըլլաս, Սագօ, Մանօ, Մանօ, սիրելիներ, Վաչէն, ամէնքը, Քերին, ամէնքը, ամէնքը, ամէն ինչը, եւ ո՞վ, Վնաս, ամէնքը, վրա ամէնքը, ամէնքը, այս անուշի քոյրերը, որ Վիվիանին ձեռքերէն անցան, խնամիները, ապրիք, ամէնուդ իսկապէս շնորհակալ եմ։ Չէ, չէ, պարզապէս չեմ առանձնացներ որ, բայց կ'ուզեմ որ ըսել, որ որքան ընտանիք եղանք մենք։ Ես կը հաւատամ, որ երկար ժամանակ է ձեր ընտանիքին հետ այդքան ժամանակ չէք անցուցած, որքան այս ընտանիքին հետ, համաձա՞յն։ Այո։ Երկու շաբաթ, սիրելիներ, 24 ժամ միասին էինք։ Միասին կատակներ ըրինք, միասին ուրախացանք, միասին աղօթեցինք, միասին լացինք, միասին քալեցինք, միասին հոգնեցանք, հոգնած էք։ Երկու շաբաթ հոգնութիւն բառը հանեցինք մեր բերանէն, բայց փառք Աստուծոյ, որ, սիրելիներ, ամէնքս ալ ուրախ ենք, կայտառ ենք, առողջ ենք, փառք Աստուծոյ։ Հիմա, ես կ'ուզեմ, սիրելիներ, շնորհակալութիւն յայտնել նաեւ Այլինին եւ Տիգրանին նորէն, որ Լիլիայի քանի մը օրուայ բացակայութեան պատճառով ակամայ իրենք ստանձնեցին նաեւ վիդեոներու արձանագրութիւնը, բայց անուշիկ եղբայրներ եւ քոյրեր, իմ լաւագոյն, իմ այս crème de la crème, լաւագոյն իմ սէրս, իմ շնորհակալութիւնս, իմ քաղցրութիւնս իմ օրհնեալ կողակիցիս Լիլիային, սիրելիներ, իսկապէս։ Որովհետեւ Լիլիան, սիրելիներ, ոչ միայն այս վիդեոները, տեսահոլովակները կը նկարեց, որպէսզի ձեզի յիշատակ մնայ, երբ որ տուն վերադառնաք, այլ նաեւ, սիրելիներ, ամբողջ աշխարհը կը դիտէ մեր ուխտագնացութիւնը, ոչ թէ կը դիտէ, այլ մեզի հետ ուխտակից կը դառնայ, եւ այդ է նպատակը, որովհետեւ կ'ուզենք, որ այն մարդիկը, որոնք կարելիութիւն չունին գալու, այն մարդիկը, որոնք տուներու մէջ են, մեծ մամաներ են, կամ որեւէ մէկը վիզա առնելու դժուարութիւն ունի, գոնէ այս ուխտագնացութեամբ իրենք ալ մասնակից ըլլան, եւ ըսեմ ձեզի, հազարաւոր, հազարաւոր մարդիկ, եւ իմեյլներ ստացած եմ, եւ նամակներ շնորհակալութեան, եւ նաեւ աղօթքի, որ իրենք ալ ուխտակից եղած են մեր այս ամբողջ ուխտագնացութեան։ Եւ, սիրելիներ, չէք կրնար երեւակայել, այսպիսի ուխտագնացութիւն մը կազմակերպելը ջիղ, երակ, չգիտեմ, ժամանակ կ'ուզէ, եւ Լիլիան այս բոլորին ետին կանգնողը Լիլիան է, ես երեւցող բաժինն եմ, բայց Լիլիան ամբողջ իմաստով, սիրելիներ, agent-ին, գրասենյակին հետ, բոլոր դասաւորումները, այս բոլորը կազմակերպելը, չեմ չափազանցեր, հազարաւոր ժամ դրած է, որպէսզի իրականացուի, հոգեակ վարձ կատար, Աստուած քեզի օրհնէ։ Սկիզբէն ուզեցի շնորհակալութիւն յայտնել, որպէսզի շատ խօսած չըլլամ, որովհետեւ փառք Աստուծոյ, երկու շաբաթ ձեզի այնքան խօսեցայ։ Մենք, սիրելիներ, ոչ միայն եկեղեցիներու մէջ աղօթեցինք, ոչ միայն սորվեցանք, այլ նաեւ պասի մէջը մենք սերտողութիւններ ունեցանք, ձեր հարցումները, լիքը հարցումներուն պատասխանեցի, փորձեցի պատասխանել, Աստուածաշունչ կարդացինք միասին, շարական երգեցինք, հոգեւոր երգ երգեցինք, Սաղմոս ըսինք, ազգային երգեր երգեցինք, այս բոլորը, սիրելիներ, վստահ եմ, որ մեր հոգին ծաղկեցուցին։ Հիմա կը մնայ ձեզի, սիրելիներ, ձեր սրտի խօսքը ուղղել իրարու։ Եւ յիշեցէք, այս խօսքերը պիտի մնան, յաւերժ պիտի մնան։ Վաղը, սիրելիներ, այսօր կը դիտէք դուք, վաղը կը դիտեն ձեր զաւակները, ապագային պիտի դիտեն ձեր թոռնիկները եւ ձեր հարազատները։ Որովհետեւ խօսքը կը թռչի, բայց գիրը կը մնայ, կ'ըսէր իմ մեծ ուսուցիչս Գարեգին երջանկայիշատակ Սարգսեան կաթողիկոսը։ Եկէք սկսինք ձեր սրտի խօսքերը, Մերիէն կը սկսինք, ըսէք, սիրելիներ, քանիերորդ, ձեր անունը ըսէք նախ, քանիերորդ անգամ կու գաք եւ ձեր սրտի խօսքը։ Իմ վեցերորդ անգամս է կու գամ կոր ձեր հետը, եւ առաջին բանը պիտի ըսեմ, որ շնորհակալ եմ Լիլիա, շնորհակալ եմ Հայր Պարթեւ ամէն ինչին, ասի առաջին անգամը չէ, երկրորդ անգամը չէ, քեզի պէս կառավարող, աղուոր, ամէն ինչը շիտակ-շիտակ ընելով չեմ տեսած մինչեւ այսօր։ Շատ շնորհակալ եմ ձեզի երկուքնիդ, ամէն ըրածներնուդ, շատ ուրախ անցուցի եւ շատ ալ նորէն ուրախ, պիտի ըսեմ, շնորհակալ եմ ամէն անձին, ըլլայ կին, ըլլայ մարդ, որ ինձ օգնեց, իմ walker-ովս աստեղ երթալ, անտեղ երթալ, իրաւ ալ, եանի կը յոգնեցնեմ կոր իրենց, կ'ամչնամ կոր իրենցմէ, բայց շատ, շատ շնորհակալ եմ, որովհետեւ իրենք չըլլան, ես չպիտի կրնամ շարունակել իմ երթալ գալս։ Եւ կը խնդրեմ, որ Աստուծմէ միշտ ասանկ աղուոր պտոյտներ ընէ Հայր Պարթեւը, որ հետը երթանք ու ուրախանանք։ Ասի բոլոր։ Ես Սոնիան եմ, իմ չորրորդ ուխտագնացութիւնն է եւ ասի խենթենալիք էր, ամենէն լաւն էր, Հայր Պարթեւ եւ Լիլիա, խենթենալիք organize կ'ընէք կոր, շատ շատ աղուոր է, you guys are awesome. Thank you. Ապրիս։ Ես Արմեն Ջիբիլեանն եմ, իմ չորրորդ անգամս է, Հայր Պարթեւ եւ Լիլիա, շատ շնորհակալ եմ, որ ինձի ալ վերջին վայրկեանին առիթ տուիք եւ կրցայ մասնակցել եւ շատ ուրախ եմ, որ եկայ, շատ աղուոր ժամանակ ունեցանք եւ շատ-շատ բաներ տեսանք, որ բնաւ չէինք կրնար երեւակայել, բայց շատ շնորհակալ եմ։ Վարձքերնիդ կատար։ Ես, իմ անունն է Շավարշ Սահակեան, Անգլիայից եմ եւ առաջին անգամն է, որ այս ուխտագնացութիւնն եկել եմ եւ շատ ուրախ մնացի եւ շատ նոր բաներ սովորեցի։ Շնորհակալ եմ Հայր Պարթեւին եւ Լիլիային, որ այս առիթը տուաւ, որ կարողանամ ասանկ առիթ ունենամ, տեսնեմ ամէն ինչ եւ սովորեմ։ Շնորհակալ եմ։ Ես Անիթա Սահակեան, նորէն Անգլիայէն եմ, ուրեմն, երկրորդ անգամս է, նախ շնորհակալութիւն կու տամ Աստուծմէ, որ առիթը նորէն ստեղծեց մեր համար եւ Շավարշին համար, որ գանք եւ նորէն այս ուխտագնացութիւնը ընենք։ Շնորհակալ եմ կազմակերպող Հայր Պարթեւին եւ Լիլիային, եւ շատ ուրախ մնացին եւ, այսինքն, չեմ կրնար նկարագրել այն տեղերը, որ պտտեցանք, շատ ուրախ եմ եւ միայն պիտի խնդրեմ իմ ուխտավոր քոյրեր եւ եղբայրներ, եթէ սխալ բան մը ըրի, կը ներէք ինծի, ամէնքս անշուշտ սխալի մէջ ենք, բայց ես ինծի մէջ կը դնեմ նախ։ Եւ երկրորդ, շնորհակալ եմ, որ մեր 35-ամեակ ամուսնութեան տօնակատարութիւնը աւելի ճոխացուցիք, մանաւանդ Ռաֆին չպիտի մոռնամ, եւ արդէն վիդեոն մէջն է, այսինքն աւելի չեմ կրնար ըսել, որովհետեւ արդէն you have the proof. Okay, շատ շնորհակալ եմ։ Յատուկ 35-ամեակ էր։ Այո, այո, յատուկ եւ անշուշտ անիկա պիտի մնայ մեր մէջ, իմ եւ Շավարշի մեր կեանքի մէջ անմոռանալի յիշատակներ։ Շատ շնորհակալ ենք նորէն ձեզ։ Բարձր խօսեցէք, հա, բարձր։ Ուխտագնացութեան ընթացքին բարձր կը խօսիք, այո։ Ես Քլարիսն եմ, հարգելի Հայր Պարթեւ, Անուշիկ, Լիլիա։ Քանիերորդ անգամ թէ որ կու գաս։ Երկրորդ անգամ, առաջ անգամ Երուսաղէմ, հիմա Իտալիա։ Անչափ շնորհակալ եմ ձեզանից։ Շատ-շատ լաւ օրեր ունեցանք, իսկապէս երազ էր ինձ համար այս ուխտագնացութիւնը գայիմ։ Փողոցներ կը քայլեմ, կ'ասեմ, «Օ, Միլանում եմ քայլում, օ, Վենիզում եմ քայլում»։ Շատ, շատ լաւ օրեր ունեցանք եւ ուզեմ անձամ շնորհակալութիւն յայտնեմ քեզանից, Լիլիա ջան, որտեղ որ երթում եմ, նկատում եմ այդ նեղութիւնները, որ իսկապէս քաշել էիր, այսինքն երեւալի էր այդ նեղութիւնները, հասնում էինք, բասերը պատրաստ, ամէն ինչը organized ելած, ապրես, Աստուած քեզի երկար կեանք տայ, մեր հարգելի Հայր Պարթեւի հետ միասին։ Հայր Պարթեւ, դու ամէն ինչը ճոխացնում ես, որտեղ որ լինես, ամէն ինչ ուրախութիւն ես բերում, իսկապէս եմ ասում։ Այդ ձեր անուշիկ ժպիտը, այդ ձեր քաղցր դէմքը ուրախութիւն է մեզ համար։ I love you, Հայր Պարթեւ, եւ I love you, Լիլիա ջան։ Շատ, շատ շնորհակալ եմ։ Մերսի։ Զապերը մեծեցնենք, այո։ Ես Մերի Ֆերմանյանն եմ, ես առաջին անգամ ուխտագնացութեան կու գամ Հայր Պարթեւին եւ Լիլիայի հետ միասին։ Բնաւ մեծ ակնկալութիւններ չունէի, երբ որ իմ դրացուհիս Ալինը եւ իմ սիրելի քոյրս Ալինը ինձ ըսաւ, որ ուխտագնացութեան երթանք, սակայն երբ որ Լիլիային լիստը տեսայ եւ Լիլիային բոլոր detail-ները տեսայ իրեն պատրաստած ուխտագնացութեան, ուղղակի զմայլեցայ։ Կը հիանամ ձեր բոլոր աշխատանքներուն վրայ, Լիլիա, ձեր ժամանակէն առած էք, ձեր հոգին դրած էք, ձեր սիրտը դրած էք անոր մէջ, եւ շնորհակալութիւն կը յայտնեմ, որ մեզի աս ուրախութիւնը պատճառեցիք եւ մեզի հոս բերիք։ Բայց կ'ուզեմ Հայր Պարթեւին շնորհակալութիւն յայտնել։ Հայր Պարթեւը միակ, ինչպէս ըսեմ, վարդապետն էր կամ Հայր Պարթեւն էր, որ առաջին անգամ իմ տունս երբ որ եկաւ եւ իմ տունս օրհնեց, ես շատ, շատ լացի։ Ինքը ամէն օր որ կ'աղօթէ եւ ինքը պատգամներ կու տայ, ինծի շատ մեծ ազդեցութիւն կու տայ։ Եւ աս ուխտագնացութեան ժամանակ Հայր Պարթեւ, իւրաքանչիւր քայլը որ առինք ձեր հետ, իւրաքանչիւր եկեղեցին որ մտանք, դուք ոչ միայն մեզի հաւատք ընծայեցիք, ոչ միայն դուք մեզի իմաստութիւն տուիք ձեզմէ բաժնեկցելով, բայց դուք մեր հոգին լուսաւորեցիք եւ մեր հաւատքը աւելցնելով մեզ մեր տունը կը ղրկէք։ Շատ շնորհակալ ենք ձեզմէ, Աստուած օրհնէ ձեզի եւ յուսանք ուրիշ ուխտագնացութիւններուն նորէն կը մասնակցինք ձեզի։ Շնորհակալ եմ։ Ես ոտքի ելլալու արդէն մեր քոյրը Մերին տեղ չի ձգեց, որ խօսիմ։ Իմ չորրորդ քայլս է, Ալին Չաղլասեան, ես եւ ամուսինս այս տարի եկանք, անցեալ տարի նոյն ուխտագնացութիւնը մեծ տղայիս Արսէնին հետ եկած էի։ Պիտի ըսեմ, որ մեծը, միջնեկ տարիքը, երիտասարդը, տարիքոտները, ամէնքս այդպէս ուրախ եղանք, մէկ ընտանիք եղանք, բոլորս իրար հետ աղօթեցինք, լացինք, խնդացինք, կերանք, քնացանք պասերու մէջ, բացառիկ 13 օրուայ մեր սրտերը, հոգիները լեցուած ետ կը վերադառնանք։ Իմ փափաքս է, որ իմ երեք հատ մանչ ունիմ, սերունդը շարունակուի իմ ընտանիքիս, շատնայ հայ երիտասարդ զոյգերը։ Վարձքդ կատար, Լիլիա եւ Հայր Պարթեւ, բացառիկ ուխտագնացութիւն, մեր հոգիները լեցուած տուն կ'երթանք, բոլորս դառնանք մեր գերդաստանին, ընկերներուն, բարեկամներուն աղ եւ լոյս։ Ամեն, ապրիք։ Իմ անունս Նելլի Տէր Գրիգորեան, թէեւ առաջին անգամն է, որ այս ուխտագնացութեան կը մասնակցիմ, կրնամ ըսել, որ հոգեկան բաւական հաճոյք ստացայ, մանաւանդ երբ եկեղեցիները այցելեցի, ես տարբեր աշխարհի մէջ էի, քիչ մը կ'երթայի, բայց այնքան թեթեւցայ, չեմ կրնար ըսել, որ հոգ մը կարծես վրայիս իջաւ, մտածելով հաջորդին անպայման նորէն կ'ուզեմ ներկայ ըլլալ աս ուխտագնացութեան։ Կ'ուզեմ շնորհակալութիւն յայտնել Հայր Պարթեւին, թէեւ լսած եմ ձեր մասին, ինչ տեսակ ուխտագնացութիւն կը կատարէք, այնպէս որ շատ համոզումով Մարոյի միջոցաւ, խնամիիս միջոցաւ, եւ ձեռք ձեռքի տուինք եւ ներկայ ուզեցինք ըլլալ այս ուխտագնացութեան։ Լիլի, Լիլիային մասնաւոր շնորհակալութիւն, որ այսքան աշխատանք եւ ժամեր տրամադրած ես աւելի կանոնաւոր, շատ, շատ, չեմ կրնար բացատրել, այնքան օրէնքով չեմ գիտեր, սքանչելի ուխտագնացութիւն մըն էր ինծի համար։ Շնորհակալ եմ։ Իմ անունս Սեւան Թրթրեան է։ Ես Քանատայէն եկած ենք։ Առաջին ուխտագնացութիւնս է Հայր Պարթեւի եւ Լիլիայի հետ։ Իմ առաջին շնորհակալութիւնս պիտի ըլլայ Աստուծոյ, որ մեզի ապահով հասցուց աս օրին, բոլորս անփորձանք մնացինք եւ յուսով եմ, որ անփորձանք ամէն մարդ ինք իր տունը կը վերադառնայ, իր ընտանիքին կը միանայ, իր զաւակներուն։ Շատ մեծ ուրախութիւն էր ինծի համար ծանօթանալ Հայր Պարթեւին եւ Լիլիային։ Կը հետեւինք օրուայ ամէն նախաճաշներուն, Հայր Պարթեւի օրուայ ամէն նախաճաշներուն։ Շատ մեծ ուրախութիւն էր, պատիւ էր։ Այսպէս կրնամ ըսել, շատ հանգիստ ձեւով ես ետ տուն պիտի վերադառնամ, հոգիս թեթեւցած։ Շատ շնորհակալ ենք ձեր տարած աս մեծ աշխատանքին համար։ Այսքան։ Ես Անդրանիկ Աշիկեան, Քանատայէն, իմ երկրորդ անգամ ուխտագնացութիւնս է, որ ներկայ կ'ըլլամ Հայր Պարթեւին եւ Լիլիային հետ։ Շատ շնորհակալ եմ իրենց կազմակերպութեան, որով ինծի համար մեծ ուրախութիւն է եւ մեծ տեսակով մը Աստուծոյ փառք կու տամ, որ կրցայ այս երկու ուխտագնացութիւններուն ալ մասնակցիլ։ Կը փափաքիմ իրենց առողջութիւն, յաջողութիւն եւ ասանկ նոր ուխտագնացութիւններ կազմակերպեն եւ Տիրոջ կամքով կրնանք իրենց մասնակցիլ։ Ես Ֆերիդա Աշիկեանն եմ, իմ երկրորդ ուխտագնացութիւնս է։ Առաջ հերթին կ'ուզեմ փառք եւ գոհութիւն յայտնել մեր Տիրոջ, որ մեր այս ուխտագնացութիւնը անփորձանքի աւարտին հասցուց։ Ապա ձեզի, Հայր Պարթեւ եւ Լիլիա, խորին շնորհակալութիւններ կը յայտնեմ այս սքանչելի ուխտագնացութեան համար։ Կարծես մենք թանգարաններու մէջ ապրեցանք, շատ հիանալի, ամէն տեսակով, իսկապէս շատ լաւ կազմակերպուած, մեր հոգեւոր դասերը չեմ կրնար բացատրել, չեմ կրնար բացատրել, միայն մէկը երբ ներկայ ըլլայ կը հասկնայ։ Շատ շատ գոհ մնացինք, շատ ուրախ մնացինք, Աստուած ձեզի առողջութիւն տայ, երկար կեանք, յաջողութիւն, օրհնելով օրհնէ, եւ ապա, սիրելի ուխտաւորներ, Աստուած ձեր ուխտը ընդունելի ընէ եւ ձեզի անփորձանք ձեր տուները հասցնէ։ Իսկապէս շատ լաւ group մըն էր։ Ես խօսիլ չեմ սիրեր, խօսիլ չեմ սիրեր շատ, բայց կ'ուզեմ բոլորիդ շնորհակալութիւն յայտնել եւ եթէ մէկու մը նեղութիւն կամ դժուարութիւն տուինք, կը ներէք մեզի։ Աստուած ձեր բոլորին հետ ըլլայ։ We love you all. Thank you. God bless. Կարծեմ ամուսինիդ նեղութիւն տուիր, որ օրը փախցաւ։ Հայր Պարթեւ։ Իմ անունս Անի Աշիկեան է։ Ես ասի երկրորդ անգամ է Հայր Պարթեւին հետ ուխտագնացութեան գալս։ Առաջինը Երուսաղէմ էր, բացառիկ փորձառութիւն էր, նոյնպէս Իտալիան, շատ շատ գոհ մնացինք, ուրախ եղանք, Աստուծոյ հազար փառք կու տամ, որ արժանի ըրաւ մեզի այս ուխտագնացութեան ներկայ գտնուելու։ Շատ շնորհակալ ենք, Հայր Պարթեւ եւ Լիլիա, ձեր տարած բոլոր աշխատանքին, զոհողութեան, համբերութեան։ Կը մաղթեմ ձեզի երկար առողջ կեանք, չոր բռնէք, կանաչ դառնայ։ Նոյնիսկ նոյնպէս կը մաղթեմ բոլոր ուխտաւորներուն, որ իրենք ալ ապահով իրենց տուները հասնին։ Շնորհակալ ենք, շնորհակալ եմ ձեր բոլորէն, որ Աս երկու շաբթուայ ընթացքին իրար հետ լաւ ժամանակ կրցանք անցնել եւ մէկը միւսին առանց նեղացնելու, ինչպէս Հայր Պարթեւը ըսաւ, քաջալերով, օգնելով, կը մաղթեմ բոլորիդ լաւ կեանք, ձեր աղօթքները Աստուած լսէ, ձեր ընտանիքները պահէ, պահպանէ ամէն փորձանքներէն։ Շատ շնորհակալ ենք, Հայր Պարթեւ եւ Լիլիա։ Հայ, իմ անունս Քերի Աշիկեան է, աս իմ երկրորդ անգամս է, որ կը մասնակցիմ աս ուխտագնացութեան։ Thank you, Հայր Պարթեւ, thank you, Լիլիա, for this excellent, excellent experience. Մեր խումբին ամենէն անուշիկ փոքրիկ աղջնակը։ Այո, լաւ ծափարենք մենք։ Okay, ես Ալիք Աշիկեան եմ, ես ալ Քանադայէն, ասի առաջին անգամս է ասանկ ուխտագնացութիւն Հայր Պարթեւի Լիլիային հետ։ Աստուծոյ կամքով կրցանք հասնիլ, աս վերջի երկու շաբաթը կրցանք պտտիլ Իտալիա, ասենք Հռոմէն մինչեւ Միլանօ եւ ամէն միւս քաղաքներն ալ, շատ հաճելի էր, արդէն ամէն մարդ ըսաւ ինչ որ ես ալ պիտի ըսէի, նորէն 100 միլիոն մերսիներ Հայր Պարթեւին եւ Լիլիային համար, աս, ասենք, experience-ին համար, եւ փառք ալ Տէրին, որ, ասենք, աս երկու շաբաթը շատ յաջող անցաւ, եւ այդպէս կը վերջացնեմ։ Ես Նորա Սարգսեան, Քանադայէն, ինձի համար մեծ երազ մըն էր Իտալիա նախ այցելելը, բայց շատ-շատ գոհ եւ ուրախ եմ եւ արժանի եղանք Հայր Պարթեւին եւ Լիլիային հետ գալու Իտալիան։ Մեծ փորձառութիւն մըն էր, լեցուած հոգեւոր սնունդով, նոր ընտանիք մը ունեցանք եւ նաեւ ուրախ եմ կրցանք քոյրերուս հետ, քեռայրներուս հետ աս ուխտագնացութիւնը մասնակցիլ։ Ձեզի շատ մեծ շնորհակալութիւն, Հայր Պարթեւ եւ Լիլիա, ձեր բծախնդիր աշխատանքին, ամէն ինչ կազմակերպուած, Աստուած ձեզի օրհնէ, յաջող քայլեր ունենաք ձեր կեանքի մէջ, մնաք ապահով եւ ձեզի շատ սիրեցինք, շատ հանգիստ զգացինք աս 15 օրը ձեզի հետ ըլլալու, մեծ-մեծ պատիւ էր մեզի համար։ Ամէն մարդ ապահով վերադառնայ իր տունը։ Իմ անունս Ռաֆի Սարկաւագ Սարգսեանն է, ես Թորոնթոյէն եմ, բնիկ քեսապցի, ուրեմն Ապրի! Այո, ադի կարեւոր է շեշտելը։ Փառք Աստուծոյ իրեն համար, որ մեզի արժանի ըրաւ, որ մենք բոլորս հոս գանք միասնաբար ուխտագնացութեան, եւ չէք կրնար երեւակայել, իմ երազիս մէջն էր, որ Հայր Պարթեւին անձամբ ծանօթանայի։ Շատ շնորհակալ եմ Աստուծմէ, որ այդ առիթը ինձի տուաւ, որ անձամբ ծանօթանամ Հայր Պարթեւին հետ, որտեւ ինձի համար Հայր Պարթեւը, կրնամ ըսել, սուրբ մըն է։ Այդչափ ես իրեն առաջին մէկ օրէն, բծախնդիրօրէն կը հետեւիմ, իր ամէն աղօթքները, իր ամէն պատգամները մտիկ կ'ընեմ եւ շատ կը քաջալերեմ բոլոր աշխարհիս մէջ ժողովուրդին, որ որ կը ճանչնամ, իրեն advertise կ'ընեն, կը հետեւին։ Ուրեմն շատ շնորհակալ եմ նորէն ձեր տարած աշխատանքին, Հայր Պարթեւ եւ Լիլիա, ձեր վարձքը կատար, Աստուած ձեզի օրհնէ, յուսանք, որ միշտ ձեզի հետ կրնանք գալ, եթէ Աստուած կամենայ։ Ուրեմն, սիրելի քոյրեր, եղբայրներ, ձեզմէ ալ շատ շնորհակալութիւն, ուրախ եմ, որ ձեզի ծանօթացայ։ Շատ ներեցէք, եթէ ձեզի նեղացուցի կամ բան մը ըրի։ Այսինքն, վերջապէս մարդ ենք, սխալական ենք։ Ուրեմն մեր ուխտը բոլորին կատար ըլլայ, ամէնս հոգեւոր լեցուած հոգիով կ'երթանք եւ մեր աս լաւ պատմութիւնները, լաւ հոգիները կը պատմենք մեր զաւակներուն եւ թոռնիկներուն։ Աստուած օրհնէ ձեզի եւ յաջողութիւն։ Ապրի։ My turn, I have to stand up. Ես Թագուհի Քեչեջեանն եմ, Լեննականից եմ, Գյումրի, առաջի անգամն է։ Ինձի կը ներէք, ոչ հայերէնս լաւ է, ոչ անգլերէնս լաւ է, եւ չեմ կրնար աղուոր սիրուն շարադրել, but I'm gonna give it a try. Նախ եւ առաջ փառք քեզ Տէր, երկրորդը վստահ եմ, որ բոլոր սուրբերը, ուր որ այցելեցինք, մեր հետ էին։ Ինչու համար։ Որովհետեւ մեր հայ բոլոր տղամարդիկ, իսկապէս հայ սուրբերը բոլոր իրանց մէջ էին, որովհետեւ բոլորը ճանչցան հայ մայրին, մամայիս եւ ուրիշ մայրեր ալ, եւ հաւասար օգնեցին։ Այո, ես չեմ ըսեր եթէ նեղացուցի, որովհետեւ վստահ եմ, բոլորին ալ նեղացուցի։ Սիրեր եմ ես քեզի։ Ինքս տեսայ, wheelchair-ը տեղով 100 pound է, ինչպէս վեր ելաւ, վար իջաւ, wheelchair-ն ալ ամբողջ սուրբ տեղերը գնաց, մենք ալ wheelchair-ը կը պահենք։ No, thank you. Շատ, շատ։ Աստուած, you know, որտեղ որ ցաւեցաւ, բժշկէ, մէջք, ոտք, ձեռք, սիրտերը, հոգիով, շատ, շատ մերսիներ, որ մամայիս այդ ձեւի ուշադրութիւն տուիք եւ ինքը մէկ հատ չզգաց նեղութիւն։ Thank you for your kind words, thank you for your smile, thank you for your help. So that's out of the way. Բոլոր կիներէն ալ շատ մերսիներ, ոչ թէ որ չեմ ըսեր չօգնեցին, no, տղամարդիկ, որովհետեւ մէկ մամա ճանչցան եւ օգնեցին, տեղ չի կար, որ ուրիշ մէկը այլ ծռուեր օգներ, բայց thank you, խնամիներ, որ Վիվիան քուրիկին ըսիկ օգնեցին։ But now on to something more personal, անձնական։ Ինչո՞ւ Հայր Պարթեւին հետ երթալ ուխտագնացութեան, ինչո՞ւ Լիլիային հենուել որպէս ողնաշար organization-ի համար։ She's professional։ Ըսի չէ, հայերէն, անգլերէն, ոչ ան բառերը գիտեմ, ոչ բան, որովհետեւ 10 տարեկանէն եկած եմ, Լեննականէն։ So it's all borrowed, maybe ձեր բառերն ալ մէջն է, որովհետեւ շատ աղուոր հնչաւ ականջներիս եւ սրտիս, անոր համար maybe կը կրկնեմ, չըսէք borrow ըրի, կամ կը հնչեցնեմ։ Thank you, Lilia, for your professionalism, not just for my mom, but for the whole group, because you're professional, you want what's best, so you give it what's best. Thank you. Իսկ Հայր Պարթեւին, you know, ըսաւ, մէկ բառ ըսաւ նոր Ռաֆին, you know, a saint։ Որտեղէն գիտես saint-ը ինչ է եւ ոնց է, եւ ինչպէս կը տարբերուի որեւէ մի Հայր Պարթեւ, Հայր Մանուկ, հայր որեւէ մէկ անունը։ Երբ որ խաղաղութիւն կը ստանաս, երբ որ մէկ բան կը փոխանցես կամ երբ որ կողքդ կը կենան։ Հայր Պարթեւին հետ ես խաղաղութիւն զգացի առաջի օրէն մինչեւ հիմա, կապ չունի ինչ turbulence կար չորս կողմերնից, խաղաղութիւն։ Երբ որ հովիւդ, հոգեւոր հովիւդ խաղաղութիւն ունի մէջը, անհնար է չզգաս։ Անհնար է չզգաս, որ սուրբերը իրար հետ են։ Եւ երբ որ առաջի անգամ college գացի, astronomy պիտի վերցնէի, ինձի Big Bang Theory-ն կը բացատրեն, կ'ըսեմ, ես չեմ ճանչնար, ես միայն Աստուած գիտեմ, եւ Յիսուս պապան գիտեմ, խաչի վրայ խաչուեցաւ, այդ անունը մենք կը ճանչնանք, ըսաւ, չեմ գիտեր։ Եթէ չիմանաս ինչ պիտի ներկայացնես, 0 պիտի ստանաս, F։ So ես պէտք է փորձէի գտնել այդ Big Bang Theory-ն ինչպէս ետ կ'երթայ Աստծուն, բայց Հայր Պարթեւը is an example of it, եւ այո, խաղաղութիւն ունի մէջը, որովհետեւ ամէն մարդ կրնայ գիրքը քարոզել, ամէն մարդ կրնայ հոգեւոր բառերը տալ, եւ ժամանակ պիտի տեւէ այդչափ բաներ երեւել լսի, որ մեկնաբանեմ եւ թարգմանեմ ինչ կը նշանակէ ինծի, որովհետեւ Յիսուս անգամ 39 հատ պատմութիւնը պատմեց, վերջաւորութիւնը չի տուաւ, որ ամէն մարդ ինքն իրեն համար թարգմանէ եւ ժամանակ կը տեւէ, որովհետեւ այսօր լսես, վաղը լսես, ուրիշ միտք կ'ունենայ։ Բայց Հայր Պարթեւի ամէն բառը որ ելար, միայն խաղաղութիւն ես կը զգայի։ Բառերը հասկնայի, չհասկնայի, ձայնը լսէի, չլսէի, ուրիշ մէկ ձեւի խաղաղութիւն։ I felt that. So in my mind, yes, he is a saint because he delivers peace from his heart. That's all I have to say. Այո, very հարգը։ Hi, my name is Flora. Կը ներէք, իմ հայերէնս այդքան ուժեղ չէ, so I'm going to try to say it in English. This is my first pilgrimage with this group, especially with you, Hayr Bartev and Lilia, and it has left an immense impression on me. My soul, my inner human, my being is just truly fulfilled, and that is because of you, and not only because of how you took such great care of us, but because you yourself exuded this immense peace, immense care, and just love. That's all I felt from both of you. You guys just truly love being an individual and being part of this big team, and it just truly showed. And second, I just want to say thank you to this whole group. I felt immense part of this family, and not just being part of the family, of how well you guys took care of my mom, and going up and down the stairs in all of the different parts of Italy, especially in Venice, and, you know, through being able to carry the wheelchair up and down and caring for Mom and up through the stairs of the bus. It was not easy, but each and every one of you showed care, love, and patience to us, and may God bless you in being able to show that towards another human being. So overall, I just had an amazing experience, and I will leave fulfilled from this pilgrimage, and I will continue on feeling this immense family presence. So thank you. Սիրելիներ, ամէնքն ալ մաման, ինձի մամա, մամա, մեզի մամա եւ քոյր էք ամէնքդ, բայց գիտէք, Յիսուս ըսաւ, որ երբ որ հիւանդ էի, ինձ այցելութեան եկաք, երբ որ կարօտ էի, օգնեցիք ինձի։ Սիրելիներ, Մարի թանթիկը, եկուր, եկուր, եկուր։ Մարի թանթիկը, այս բարի մաման, այս բարի մաման մեզի հետ առաջին անգամ ըլլալով առողջ, առողջ վիճակի մէջ Երուսաղէմ ուխտի եկաւ։ Հիմա իր ուխտն էր այստեղ սուրբերուն այցելել Իտալիա, եւ երկու հրեշտակի պէս զաւակներ, որ իր ձեռքերէն բռնեցին եւ առաջնորդեցին։ Մարի թանթիկ, ինչչափ կրնաս աղուոր բան մը ըսէ։ Բոլորին thank you կ'ըսեմ։ Բոլորին thank you կ'ըսեմ։ Ուրախ մնացի՞ր։ Հը՞։ Այո։ Ապրիս, ապրիս։ So touched. Այո, գիտեմ, զգացուած է եւ իսկապէս որ բոլորիս համար, սիրելիներ, օրհնութիւն եղաւ։ Օր մը չտեսանք այս երկու շաբթուայ մէջը այս բարի մամային, որ չի ժպտար։ Ամէն տեւողութեան ժպիտով էր, ցաւերը մէջն էր, բայց, սիրելիներ, ամէնուն օրհնութեան մէջ էր եւ մանաւանդ որ Հայր Պարթեւի խօսքերէն բաւական կը խնդար կոր ինքը։ Հը՞։ Ապրիս, ապրիս, Աստուած քեզի օրհնէ։ Ես Մադլեն Սիմոնյանն եմ, առաջին անգամս է, որ կու գամ այս ճամփորդութեան, ինչ է, ուխտագնացութիւն։ I'm so thankful to you, Lilia, and to Hayr Bartev for all you've done for us, mainly for me. It was hard for me to walk. I've had so much help from everybody. I'm so appreciative. I appreciate so much for everything what you have done for me. I thank you. All I wanna say, God bless you. Everybody said everything good. I hope I can come again. I will buy a wheelchair. So next time I'll come with the wheelchair. Thank you so very much. God bless you. Hi, իմ անունս Արա է, Չաղլասյան, աս երկրորդ գալս է, առաջին Երուսաղէմ գացինք, երկրորդը Իտալիա։ Միշտ, usually, տիկինս առաջ կ'երթայ, հազիւ որ կը վերադառնայ, կ'ըսէ՝ «Գալ տարի հետս պիտի երթաս»։ So, Հայր Պարթեւ եւ Լիլիան, ուշադիր ըրէք, տիկինս գալ անգամ շատ ուրախ մի պահէք իրեն։ Ամէն գալուն, անցեալ տարի եկաւ, արդէն ըսաւ՝ «Գալ տարի անպայման հետս պիտի երթաս»։ Իրապէս, շատ գործերով զբաղած էի, բայց չուզեցի տիկնոջս ոչ ըսել։ Եկայ եւ իրեն ըսի, որ կրնայ ըլլալ ես կամ կանուխ կ'երթամ, կամ մէկ օր կ'երթամ, մէկ օր չեմ երթար, բայց անչափ ամէն օր organized էր եւ շատ աղուոր տեղեր գացինք։ Չկրցայ 13 օրուան մէջ մէկ օր նոյնիսկ off առնել։ Thank you նորէն Հայր Պարթեւին եւ Լիլիանին, որ այսչափ organized եւ այսչափ շատ աղուոր ուխտագնացութիւն մը կատարած էիք։ Շնորհակալութիւն։ Իմ անունս Լիզա Մելքոնեան։ Ես առաջին անգամն եմ, որ ուխտագնացութիւն կու գամ կոր։ Շատ ուրախ մնացի, շատ thank you Տէր Պարթեւին եւ Լիլիային, որ աս ամէն պտոյտները organize եղեր է եւ տեղ ու տեղին։ Այդ ամէն օր հեռաձայն կ'ընեմ մամայիս գիշերը եւ կը պատմեմ իրենց Տէր Պարթեւը եւ Լիլիան ինչ կ'ընեն, ինչ կ'ըսեն, ինչ կը խօսին։ Կ'ըսէ որ, ըսէ Տէր Պարթեւին, որ գալ տարի, եթէ նորէն ատանկ պտոյտ պիտի ընեն, ես ալ կ'ուզեմ երթամ։ Անպայման կ'ուզեմ երթամ։ Ես ալ կ'ըսեմ, այո, ինչու չէ, մամա, կ'երթանք նորէն միասին Տէր Պարթեւին հետը։ Շատ thank you ձեզմէ, եթէ նեղութիւն, սխալ բան մը ըրինք, նեղացուցինք ձեզի, կը ներէք շատ։ Առաջին անգամն է, չենք գիտեր կոր ինչ տեսակ է, անոր համար ամէն ինչը դժուար քիչ մը եղաւ, բայց փառք Աստուծոյ, ամէնուն ալ thank you, ամէնը շատ հաճելի էին, նոր ընտանիքներ ծանօթացանք, մերսի շատ, That's it. Մերսի։ Hello, Լիլիա։ Hello, Պարթեւ։ Ասի մեր երկրորդ գալն է, առաջինը Երուսաղէմ, իսկ այս անգամ ալ Իտալիա։ Տեղը կարեւորութիւն ատչափ չունի մեզի, ինչչափ որ ձեր լիցքաւորումը, որ հոգեկան լիցքաւորում կու տաք մեզի։ Շատ յուզուած ենք եւ միշտ առաջ կ'ըսենք, որ կարծեմ այս անգամ վերջինը պիտի ըլլայ, վերջաւորութեան, երբ որ գայ կը տեսնանք դեռ ինչչափ տեղ ունինք ձեզմէ սորվելու եւ ձեր օրինակը շարունակելու։ Աստուած ձեզի ուժ եւ կարողութիւն տայ, մեր գլուխէն անպակաս ըլլաք, մեզի համար սրբական տուն է, երբ որ ձեր հետն ենք, շատ, շատ, շատ սորվելի ունինք դեռ ձեզմէ, յաջողութիւններ ձեզի։ Անունդ ալ ըսէ, հաճիս։ Անունս Զեփիւռ Վաթանեան է, Լոս Անջելեսէն։ Սարգիս Վաթանեանին կինը։ Իմ անունս Սարգիս Վաթանեանն է, ասի երկրորդ ուխտագնացութիւնն է, առաջինը Երուսաղէմ, երկրորդը Իտալիա, բայց Հայր Պարթեւին ես շատոնց կը ճանչնամ, իմ սրտիս մէջ միշտ եղած է ինքը, ինքը շատ լաւ գիտէ անի, Լիլիա, դուն ալ մտած ես նոյն ձեւով իմ սրտիս մէջը։ Ուրիշ ձեւի պիտի ըսեմ ես, երբ որ մարդիկ գիրք կը գրեն, միշտ chapter-ներ կ'ունենան։ Առաջին chapter, երկրորդ chapter, երրորդ chapter, որ տեղ մը հասնի ըսելով։ Հայր Պարթեւին հետ առաջին chapter-ը ինծի եղաւ, որ քրիստոնէութիւնին առաջին քայլերը առինք, որ Յիսուսի քալած տեղերը քալեցինք, Յիսուսի ապրած կեանքը ապրեցանք։ Այս անգամին մեր հայութեան առաջին մասերը տեսանք։ Ըլլայ Բարթողոմէոս, ըլլայ Գրիգոր Լուսաւորիչ, ըլլայ ամէնը։ Սուրբ Մինաս, Սուրբ Մինաս։ Անանկ որ Աստուծմէ տրուած է ձեզի ասի։ Մենք չենք կրնար ըսել, որ լաւ էք, ասանկ էք, անանկ էք, մեր խօսքերը բան մը տեղ չունի։ Աստուած ձեզի անանկ ուժ մը տուած է, որ աւելացնէ, աւելացնէ եւ աւելի, աւելի բոլոր աշխարհին ձեր կոչելը հասնի, ձայնը հասնի ամէն տեղ։ Ամէն։ Ամէն։ Մերսի, Սաքար։ Իմ անունս Աիդա Գագոյեան, առաջին անգամ եմ գալիս Հայր Պարթեւի հետ ուխտագնացութեան եւ խօսքերը աւելորդ են, չգիտեմ ինչ ասեմ, որտեղից սկսեմ։ Մեր Հայր Պարթեւը այնքան խելացի, այնքան գիտունիկ, ոնց որ քայլող Google լինի։ Ինչ հարցնես, գիտի։ Ամէն ինչը գիտի, պէտք չունես Google անելու։ Շատ շնորհակալ եմ, Հայր Պարթեւ, շատ, եւ քեզ, Լիլիա ջան, մէկդ մյուսին լրացնելով շատ լաւ, մեծ աշխատանք էք կատարում։ Մեծ համբերություն ա պէտք էսքան մարդուն, տարբեր բնավորության, տարբեր տեղերից եկալ հավաքել եւ միասնաբար, բոլորը միմյանցից գոհ են։ Դա շատ մեծ աշխատանք է եւ շնորհակալ եմ դրա համար։ Եւ ձեզնից էլ, ընկերներ, շատ շնորհակալ եմ։ Շատ մարդ ճանաչեցի։ Իմ առաջին անգամն է, որ երկար դուրս եմ գալիս քաղաքից եւ տպավորությունները շատ մեծ են։ Շատ շնորհակալ եմ։ Ողջույն։ Տրամադրությունը լաւ է։ Ո՞նց է, լաւ է։ Չէ, իմ անունս Տիգրան Գրիգորեան ա, ես Լոս Անջելես եմ, առաջի անգամն ա, որ Իտալիա եմ եկել։ Իմ հայերենս այդքան ուժեղ չի, so կարող եմ քիչ անգլերեն խառնեմ, բայց ես եկել եմ այս trip-ը իմ սիրելի մամայիս հետ, էսի իմ մամաս ա, որ նոր խօսեց։ So, yeah. So this was a very memorable trip for me, որովհետև կյանքի մեջ իմ կարծիքով երկու բան ա, որ միշտ մոտդ պահում ես, էդի experience-ն ա։ So this was a wonderful experience իմ համար, որ կանայի Italy իմ մամայիս հետ եւ այդքան հայկական եկեղեցիներ գնայի եւ հայկական պատմություն սովորեի Հայր Պարթեւից։ So այդ experience-ը իմ համար շատ մեծ բան էր եւ յիշատակները, այնքան յիշատակներ արեցինք իրար հետ, բոլորի հետ, խնդացինք, լացեցինք եւ այնպես բաներ սովորեցինք, որ յիշատակը ոնց որ հետը տանում ես մյուս կյանքին, once we all go to heaven, Ձեզնից բոլորից շատ շատ շնորհակալ եմ։ I love you guys, ոնց որ ընտանիք դառանք, ոչ ընտանիք, ընտանիք դառանք եւ ավելի special էր այս experience-ը մեր համար, որովհետեւ իմ մամայիս cousin-ը, զարմիկը, Զեփիրը եւ Սաքոն իրար հետ կարանցանք լաւ ժամանակ անցացնենք իրար հետ, which we didn't plan, which էդի շատ շատ լաւ էր, որ plan չարեցինք, հետո իրար հետ եղանք։ So, բոլորից շնորհակալ եմ, որ մեզի ընդունեցիք եւ իմ մամայիս։ Լիլիա եւ Հայր Պարթեւ, ձեզանից շատ շատ շնորհակալ եմ։ Ձեզի մենակ ուզում եմ առողջություն, առողջ լինեք, բոլորիս առողջություն, ձեր գործը կատար լինի, որ կատար լինի, չգիտեմ ոնց է, լաւ լինի, որ միշտ ձեզ մեր հայ ժողովրդին ուրախացնեք, տարբեր տեղեր տանեք եւ սովորացնեք, continue to be blessed, որ սենց գործերը առաջ անցնի։ Thank you, thank you so much, շատ ուրախ եմ եւ բոլորիդ ուզում եմ ասեմ, շատ լաւ պարեցիք, մերսի, որ իմ հետ պարեցիք, մարզանք արեցիք, շատ շնորհակալ եմ։ Բարև ձեզ, իմ անունս Այլին է։ Ես երրորդ անգամն եմ ուխտագնացության Հայր Պարթևի հետ եւ շատ-շատ շնորհակալ եմ Լիլիայից եւ Հայր Պարթևից, որ մեզ այս լաւ ժամանակը պարգեւեցին եւ մեր ուխտագնացությունը շատ լաւ անցաւ, շնորհակալություն։ Ներքևը, իջանք։ Պատրաստ եք ներքևինները։ Պատրաստ։ Ով կ'ուզէ երկրորդ անգամ խօսիլ, բայց։ Ուրեմն, այստեղ։ Ես Անահիտն եմ Գալստեան, իմ առաջին ուխտագնացությունն էր եւ օրհնուած եմ, որ այս առաջին ուխտագնացությունը հենց ձեր հետ անցկացրեցի։ Չէի էլ կարող պատկերացնել, որ այսքան հագեցած օրեր եմ ունենալու։ Ուրախ եմ։ Շատ շնորհակալ եմ ձեզանից, Հայր Պարթև եւ Լիլիա։ Իմ անունը Ժանեթ, առաջի անգամ ա, որ ուխտագնացության եմ մասնակցում։ Ու շատ, շատ ուրախ եմ այս առաջի անգամի համար ու հույսով եմ, որ նորից կշարունակենք։ Ու ձեզ շատ, շատ սիրում եմ։ Ինչ ասեմ, ուրիշ բառեր չեմ գտնում ձեզ ասելու, որ շատ, շատ սիրում եմ, Լիլիա, քեզ, Տեր Պարթև, քեզ։ Շատ, շատ եմ սիրում ձեզ։ Իմ անունը Իշխան է Օհանջանյան եւ առաջի անգամ եմ մասնակցում եմ եւ շատ շնորհակալ եմ, Լիլիա ջան, քեզնից եւ Հայր Պարթև, իսկապես ամեն ինչով շատ եմ ձեզ, Աստուած օրհնի ձեզի եւ միշտ էս շարունակվես ուխտագնացություն եւ ժողովուրդը գան ու հիանան փառքերը Տիրոջ այդ։ Մերսի։ Ես Ազնիվն եմ, առաջին անգամ եմ ուխտագնացության գալի, չնայած միշտ հետևել եմ Հայր Պարթևին ու աղոթել եմ Աստծուն, որ ինձ օր մը հաջողվի գամ։ Եւ կարծես Աստուած ձայնս լսեց, ստացվեց, եկա, երկուսիցդ էլ Աստուած ձեզ առողջ պահի, որ այսպես միշտ ժողովուրդին հավաքեք եւ միշտ այս ուխտագնացությունը շարունակեք։ Շատ շնորհակալ եմ բոլորիցդ, որ հասաք ինձի։ Ես Վիվիան Սարգսյանն եմ, առաջին անգամն է, որ կը մասնակցիմ Տեր Պարթևին աս բանին, ուխտագնացության։ Թեև ես առաջին օրէն Տեր Պարթևին հետեւած եմ, միշտ իրեն հետեւած եմ, առաջին օրէն, եւ շատ կը սիրեմ իրեն, նոյնիսկ Լիլիային, երկուքնին ալ շատ, Աստուած իրենց առողջ պահէ, ուրախ պահէ միասին։ Աս մեր հոս գալը մեծ դաս մը եղաւ ինձի համար։ Այսինքն ես որքան մտածեցի, որքան չէի կարծեր, որ ասքան դիւրին պիտի անցնի, այնքան աղուոր, այնքան ամեն ինչ շիտակ ճամբայով, ինչ ըսեմ, զերոյէն մինչեւ 10 ամեն ինչը շիտակ, պլան դրեր են ամեն ինչով, այսինքն առտուայ արթննալուս ձեւը, իրար հետ նախաճաշ ընելը, ասի մենք մեր տուները չունենք, մեր երեխաները ամեն մէկը կ'երթայ, չենք, աս բանը չունենք, որ պիտի նստինք ամենիս ընտանիքի պէս միասին պիտի խօսինք, խնդանք, անկէց վերջը կու գայ որ մարզանքները, որ գացինք միասին մարզանք եւ պարել, ասի ուր կայ մեր կեանքի մէջը, օրական աս ձեւով մենք ելանք, ամենը ուրախ, ամենը կը խնդան, մէկը միւսին ձեռքը բռնելով, օգնելով, կը տանին հոգնածները, մեծերը, պզտիկները, ամենը, Տիգրանին մեզի այդ խանդավառելու ձեւը, իրենը մեզի, այնքան ուրախ է, այնքան ուրախ էի աս օրերուն ես, անկէց վերջը որ Տեր Պարթևը վազելով մեզի տանէ, Երիտասարդ, 20 տարեկան երիտասարդներու պէս տարաւ վազեցուց մեզի, պասերը նստեցուց, տեղէ տեղ աղուոր այդ կրօնական բաները որ սորվեցանք իրմէ եւ իրար սիրելը մէկը միւսին, զոհողութիւնները որ տեսայ աս ամէն գրուպի մէջը, մէկը միւսին կը սիրէ, մէկը միւսին կ'օգնէ, մէկը միւսին կը սորվեցնէ, աս ինչ բան ըրենք, աս ինչ բան է, այսինքն խենթանալիք բան մըն էր։ Որքան կը մտածեմ, արդեօք ես կեանքիս մէջը այլեւս ասկէց վերջ անգամ անանկ բան մը պիտի ունենանք, այնքան ուրախութիւն մը պիտի ունենամ, չեմ գիտեր, չեմ երեւակայեր որ, բայց Տէր Պարթեւին ըրածը իրաւէն հրաշք է մեզի համար։ Իրաւ շատ տարբեր բան մըն է։ Ես շատ ուրախ եմ ձեզմէ, այսինքն շնորհակալ եմ, Աստուած ձեզի օրհնէ ձեր ամէն բոլոր կեանքը եւ միշտ մնաք ասանկ հաւատացեալները իրար հաւաքէք եւ ամէնն ալ ուրախ ըլլան իրար հետ։ Շատ շնորհակալ եմ ձեզմէ։ Եւ շնորհակալ եմ նաեւ քանի մը ընկերուհիներ կան հոստեղ, Ճանեթը եւ իրեն խնամին։ Բոլորը, որ օգնեցին ինծի, շատ, շատ ուրախ եմ իրենցմէ։ Աստուած ձեզի ալ օրհնէ, ձեր ուրախութիւնը ձեր զաւակներուն մէջը տեսնաք, ձեր նեղ օր չտեսնաք։ Որեւէ մէկն ալ արդէն, Տիգրանը նորէն քանի անգամ ինծի օգնեց։ Աստուած ամէնուն պահէ։ Ես Անոլ Չաքարեան եմ, Սան Ֆրանսիսկոյէն, ասի իմ երրորդ ուխտագնացութիւնս է, երկու անգամ Երուսաղէմ եւ ասի երրորդն է։ Խորին շնորհակալութիւններս քեզի, Լիլիա, եւ Հայր Պարթեւ։ Հայր Պարթեւ, մէկ հատիկ Հայր Պարթեւ ես։ Լիլիա, դուն ալ կողին մէկ հատիկ ես։ Անշուշտ Աստուած օրհնած է քեզի օրհնելով։ Այդ հոգեւորութիւնդ, որ մեզի կը փոխադրես, բոլորի սիրտերուն մէջը հատիկները կը ցանես եւ այդ ցանածով մենք տուն կ'երթանք, կը վերադառնանք։ Շնորհակալ ենք։ Միշտ մեզի քու աղօթքներուդ մէջ պահէ, բոլորս ալ պէտք ունինք, Աստուած ձեզի առողջութիւն եւ յաջողութիւն տայ, որ միշտ ասանկ ուրախ եւ հոգեւոր ուխտագնացութիւններ ունես։ Thank you. Ողջոյն, ուխտակիցներ, բարեկամներ, ազգականներ եւ Քրիստոսով եղբայրներ եւ քոյրեր։ Փառք կու տամ Արարիչին, որ մեր ժողովուրդին մէջ Հայր Պարթեւ մը, մշակ մը հանած է, որպէսզի մենք սնուինք։ Այս ուխտագնացութիւնը յատուկ է, որովհետեւ մենք այնքան մօտեցանք մեր Տիրոջ Յիսուս Քրիստոսի աշակերտներուն, ամէնը պիտի չեմ կրնար յիշել հիմա, օրինակ, Սուրբ Պետրոսը, Սուրբ Բարթողոմէոսը, մեր Լուսաւորիչ, Սուրբ Գրիգոր Լուսաւորիչի, օրինակ, մասունքը, այնքան մօտեցանք եւ Արարիչը մեզի օրհնութիւններով կ'օրհնէ, փառք կու տամ ատոր համար եւ շնորհակալ եմ քեզմէ, Հայր Պարթեւ, որ տարիներու երազանքս կատարեցիր, մանկութենէս, պատանեկութենէս ուզած էի, օրինակ, Սուրբ Ղազարու վանքը կղզին ըլլալ, շնորհակալ եմ ձեզմէ եւ յուղակից հետ Լիլիայէն, մաքուր հայերէնով, սքանչելի Արմէնի Padre Պարթեւ։ Շնորհակալ եմ ամէն ինչին համար։ Անունդ յիշեցուր եւ ուր ելլալը։ Ես Վաչէն եմ, Բոստոնէն։ Բարեւ, ես Տիրուհի Թիլպեանն եմ, Լոս Անջելեսէն, աս իմ չորրորդ անգամն է, եւ կը ցանկանամ, որ ամէն տարի Հայր Պարթեւին հետ դուրս ելլել ուխտագնացութեան։ Շատ շնորհակալ եմ, Լիլիանա եւ Հայր Պարթեւ։ Հայր Պարթեւ ունինք, աշխարհը չունի։ I love you, Հայր Պարթեւ։ Բարեւ, ես Մանուկն եմ, Տիրուհի ամուսինը, ինչպես ծանոթացաք։ Ես խօսալու շատ բան ունեմ, բայց այնքան բան ասեցիք, որ ինձ տեղ չթողեցիք խօսալու։ Այնքան սքանչելի մի ուխտագնացութիւն էր, որ եսի իմ չորրորդ անգամի համար ամենալաւն էր, եւ վստահ եմ, որ մյուս ուխտագնացութեանը ավելի լաւը եւ լաւը, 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 լաւը պիտի լինի, որովհետեւ Հայր Սուրբը Աստուծոյ կողմից ուղարկուած, ինչպէս ասեմ, մի անձնաւորութիւն է, որ միշտ հրեշտակներ իրեն ուսերի վրայ ման են գալիս։ Եւ կը կամենայ, որ Աստուած մի քանի հատ էլ հրեշտակ ուղարկի, որ աւելի ինքը մեզի մաքրէ, մեզի աւելի ուրախացնէ, ինչպէս ասեցիք, խաղաղութիւն անի։ Եւ կը ցանկանամ մեր երիտասարդութիւնը նորից Հայր Պարթեւի պէս առաքիչների հետեւեն, որպեսզի մեր հայ ազգը, երիտասարդութիւնը զարգանայ մեր սրբութեան քրիստոնէութեան մէջ։ Այդքանը կ'ասեմ։ Բարեւ ձեզ, իմ անունս Մարա Մելքոնեան։ Ես ուզում եմ շատ շնորհակալութիւն յայտնեմ Հայ Պարթեւին եւ Լիլիային։ Շատ, շատ շնորհակալ եմ ձեզանից։ Ես Լոս Անջելեսից եմ եկել եւ էս իմ երրորդ անգամն ա, որ Հայ Պարթեւի հետ եւ Լիլիայի հետ ճամփորդութիւն եմ երթում եւ Սուրբ Յիսուս Քրիստոսի մասին եմ սովորում։ Առաջի անգամը գնացի Իտալիա, երկրորդ անգամը Յունաստան, էս իմ երրորդ անգամն որ երթում եմ Իտալիա, բայց երկրորդ անգամն որ երթում եմ Իտալիա, բայց որ իմ բարեկամներիս եւ ծանօթներիս որ ասում եմ նորից անց երթալու եմ Հայ Պարթեւի հետ Իտալիա, առաջի բանը որ հարցնում են իզանից, ինչու ես նորից անց երթում։ Եւ ըսի, որովհետեւ ամէն անգամ որ Հայ Պարթեւի հետ ճամփորդութիւն ենք երթում, pilgrimage ենք երթում, աւելի եմ սովորում, նոր բաներ եմ սովորում։ Եւ իմ պստիկ քուրիկս մի անգամ ինձի հարցուց, ինչու ամէն անգամ Հայ Պարթեւի հետ կերթաս Bible study, ըսի, որովհետեւ երեքշաբթի օրն Bible study երթում ենք, առաջի անգամը ես հայկական դպրոցի մէջ եմ մեծացել, Սուրբ Գիրքը սովորել ենք, կարդացել ենք, բայց ամէն անգամ Revelation որ պիտի կարդայինք, վախենում էինք, չենք ուզում կարդայինք, բայց երբեք չեմ մոռանա, որ Հայ Պարթեւը Revelation-ը բացատրում էր եւ շաբաթներով տեւաւ Revelation-ը բացատրել։ Եւ ես վազա գացի քուրիկիս, պստիկ քուրիկիս ըսի, պիտի Հայ Պարթեւի վիդեո նայես Revelation-ի մասից, որովհետեւ այնքան սիրուն եւ ճիշտ է բացատրում, որ վախ չկա, ուրախութիւն կա, ուզում ես Revelation-ը պատահի։ Բայց նորից անց ուզում եմ ասեմ, շատ շնորհակալ եմ ձեզանից, ես մենակ աղոթում եմ, որ մյուս տարի իմ զաւակներս գան Հայ Պարթեւ եւ Լիլիա ջան, եւ նորից անց շատ, շատ շնորհակալ եմ ձեզանից, like, again, ամեն ասում են, I don't know what else to say, but thank you and God bless you. Եւ, like my mom says, you're a հրեշտակ։ Մերսի, Լիլիա ջան, շատ շնորհակալ եմ ամեն ձեր նեղութիւններից։ Ես Ֆլորան եմ Լոս Անջելոսից, իմ երկրորդ ուխտագնացությունն է Հայր Պարթևի եւ Լիլիայի հետ։ Առաջինը Երուսաղեմ, երկրորդը սա, չնայած Իտալիայում եղել ենք, բայց Հայր Պարթևի հետ գնալը լրիվ ուրիշ բան, այնքան բաներ ա բացատրում, սովորացնում, որ գաղափար չենք ունեցել։ Ինչ ասեմ, շատ-շատ սիրում ենք ձեզ, հոգեակ եւ Հայր Պարթև։ Ես աղոթում եմ, որ մեր բոլոր երիտասարդությունը ձեզ նման ամուսնություն ունենա, ձեզ նման իրար սիրող, իրար բռնող։ Հիանում եմ ձեզանով։ I love you guys, I love you a lot։ Եվ այս խումբը շատ-շատ հաճելի խումբ էր, բոլորից սիրեցին, ես անձամբ, եթե ինչ-որ վատ բան ինձանից տեսաք, կներեք, որ հիվանդանում եմ, շատ եմ մզմզում։ Բարև, ես Հակոբ Պետիկյանն եմ, Լոս Անջելեսէն։ Փառք ամենակարող Աստծո, հոկտեմբեր 8, 2024 թուականին emergency room սեպսիսով կը տառապէի։ Հոկտեմբեր 8, 2025-ին, տարի մը յետոյ ուխտագնացութեան եկայ։ Աստուած արտօնեց, Պարթեւը, եղբայր Պարթեւը օժանդակեց, փառք Աստուծոյ ատոր համար, փառք բոլորիդ եւ յատկապէս ձեր ծառայութեան, Աստուած ձեր դռները լայն բանայ, բոլորին հոգիներուն, սրտերուն համեմատ տայ, այնքան բծախնդիր, լուրջ եւ ամէն մէկ փորձառութենէն նոր բան մը սորվելով վերամշակած էք ձեր ծրագիրները։ Ես բարձրօրէն կը գնահատեմ բոլոր անոնք, որոնք կ'ուզեն ուխտագնացութիւններու երթալ Երուսաղէմ, Իտալիա, Յունաստան եւ այլն, եւ հոգեւոր աչքերով տեսնեն Հայր Պարթեւին քայլերուն ետեւէն։ Ողջոյն։ Բարեւ, անունս Ժիրայր Քերօղլեանն է, Լոս Անջելոսէն։ Ասի մեր ութերորդ անգամն է։ Հայր Պարթեւը միշտ կ'ըսէ, դուն վետերանն ես ուխտագնացութիւններու։ Նոյնը կ'ըսեմ մա։ Ճիշդը ըսեմ, այս անգամուայ, այս երրորդ անգամն է ես Իտալիա կու գամ որ Հայր Պարթեւին հետ։ Ամէն աս ութը ուխտագնացութեաններու մէջ ամենէն homogeneous group-ը, believe me, ասիկա, աս group-ն էր։ Ամենէն homogeneous։ Ըլլայ իրարու ձեռք տալով, ըլլայ իրարու օգնութիւն, ըլլայ իրարու հետ բարեկամութիւն, մանաւանդ շատ thank you Քեսապի group-ին։ So, Քեսապի group-ը հոգեւոր մասէն զատ խանդավառութիւն բերիք, ուրախութիւն մը բերիք մեզի, մէկ անգամէն ասանկ ըսինք, որ we are living a godly moment plus, but we're here at earth and we are living the life that God want us to spend it in on earth. Again, շատ շնորհակալ եմ Հայր Պարթեւին, Լիլիային, որ ասանկ մեզի առիթը տրուեցաւ, որ գանք եւ յոյսով, որ as long as we are in good health, միշտ պիտի գանք։ Ինշալլահ։ Ամեն։ Ես վերջինն եմ կարծեմ, ինձ արդէն նիւթ չմնաց, բայց շնորհակալութիւնս պիտի յայտնեմ Հայր Պարթեւին եւ Լիդիային ձեր կազմակերպած աս ուխտագնացութեան, իսկապէս շատ հաճելի էր։ Եւ Հայր Պարթեւ, շատ շնորհակալ եմ քեզմէ, ամէն մէկ եկեղեցիին մէջը մեզի այնքան լաւ բացատրեցիք, պատմեցիք այդ սուրբերուն կեանքը, բանը, որ կարծես թէ աւելի մօտեցանք Յիսուսի։ Շատ շնորհակալ եմ քեզմէ, Հայր Պարթեւ։ Thank you for all the explanations. It's really helping me a lot. Արդէն Bible study-ին ամէն գալուս քիչ մը աւելի կը մօտենամ Յիսուսի։ Շատ շատ կը ներշնչես քու բացատրութիւններովդ, քու Bible study բացատրութիւնները։ Thank you so much։ Ապրիք։ Շնորհակալ ենք։ Սիրելիներ, երկու հոգի մնաց։ Մէկը պարոն Մինասն է, որ Լիբանան հասաւ այսօր։ Աստուած հետը, ինքը իր սրտի խօսքերը երէկ ըսաւ արդէն։ Մինաս եղբայր, շատ շնորհակալ ենք։ Բարի խօսքեր ըսաւ, Լիբանանէն ունէինք Մինասը, եւ սակայն հիմա Մինասին սրտին թարգմանը պիտի ըլլայ իր քոյրիկը, այո։ Անունդ։ Սեդա Սաատ, չեմ կրնար Մինասին պէս խօսիլ, եղբօրս պէս, բայց շնորհակալ եմ։ Ամէն մէկ վայրկեանը թանկագին էր եւ արդէն չեմ հաւատար, որ վերջացաւ։ Աստուած բոլորիդ առողջութիւն պարգեւէ, Հայր Պարթեւ, Լիլիա, եւ ողջ առողջ ձեր տուները վերադառնաք։ Ողջ ըլլաք։ Շնորհակալ եմ։ Իսկ հիմա, սիրելիներ, եկաւ ժամանակը լսելու այն օրհնեալ կողակիցիս, որ ամենէն քիչը երեւցաւ վիդեոներու մէջ, որովհետեւ ինքն է, որ վիդեօ կ'արձանագրէ, գրեթէ իրեն մէկը չտեսաւ, բայց իր հոգին պարզ էր, սիրելիներ, հիմա այս անգամ ինքն է, որ պիտի խօսի, ես պիտի արձանագրեմ իրեն։ Ողջոյն բոլորիդ, կարծեմ կարիք չկայ անունս ըսել, բայց ինտերնետի միջոցով մտիկ ընողներու համար անունս Լիլիա է, ես Հայր Պարթեւի կեանքի ընկերն եմ։ Քանի՞ տարի է ուխտագնացութիւն կ'ընես այսօր։ 8 տարին աւարտեցաւ։ Ուրեմն 8 տարուան մէջ որչափ որ ուխտագնացութիւն եղած է, բոլորին մասնակցած եմ։ Եւ սովորաբար ամէնքդ մէկ, երկու, երեք, ժիրոյենք ութ անգամ պէտք է աս խօսքը ըսեն, ես ամէն անգամ պէտք է աս խօսքերը ըսեմ։ Ոչ թէ նոյն խօսքերը, բայց սրտիցս եկած մաղթանքը ձեզի, Տիրոջս եւ նաեւ Հայր Պարթեւին։ Ուրեմն, քանի մը, աս ուխտագնացութիւնը գալէն քանի մը օրեր առաջ, Հայր Պարթեւը մեզի խմբով մը տարաւ Սուրբ Նորբերտին, Նորբերտին։ Այո, Նորբերտին, Սուրբ Միքայէլ Սուրբ Միքայէլ Աբայանոցը, որ Orange County-ի մէջ կը գտնուի, Silverado քաղաքին մէջը, եւ առաջին անգամ մնալով ծանօթացայ Սուրբ Նորբերտինի կարգին։ Անշուշտ շատ կարգեր լսած ենք, աւելի ծանօթ կարգերը, Ֆրանչեսքան կարգը, Carmelite Sisterhood-ը, this and that, բայց Նորբերտինի կարգը ինծի համար նորութիւն էր եւ սրտիս շատ դպաւ, որով կեանքի ընկեր մը ունեմ, որ այդ ճամբան անցած էր։ Նորպերդինին կարգը, եթէ չէք գիտեր ինչ է, ուրեմն կարգ մըն է, որ սուրբ կրօնաւորներ կը պատրաստէ։ Եւ կարգ մըն է, որ ամբողջ աշխարհը կարիքը ունի ասոր։ Դժուար է ժողովուրդի համար անշուշտ, մենք միշտ կը փնտռենք մէկը, որ ըլլայ մեզի լաւ առաջնորդ, մէկը ըլլայ սրբակենցաղ, բայց երբեմն մենք ալ պէտք է մենք մեզի քննենք մեր սիրտերը, արդեօք ինչ որ մենք կ'ուզենք ուրիշներէն, մենք ատի կու տա՞նք, որով շատ կարեւոր է, կը ներէք, ես ալ անգլերէնով, հայերէնով ասանկ թարգմանութեան մէջ է ուղեղս, բայց շատ կարեւոր է ոչ թէ միայն պահանջել, այլ ըլլալ։ Ես կը յիշեմ, որ երբ որ դեռ պատանի երիտասարդ տարիներուս մէջն էր, եւ շատ անոնք, որ ինծի կը ճանչնան կամ այս տարիներուն ընթացքին ճանչցած էք, գիտէք, որ խստապահանջ եմ, բայց նաեւ շատ հաւատարիմ է սիրտս։ Երբ որ կը տեսնեմ անհաւատարմութիւն, այդ կոշտ շելը, որ ինծի կը տեսնաք, ինչպէս որ տեսաք հիմա ամէնքը, ես շատ կը յուզուեմ, ատ շատ արագ կը կտրուի եւ կը յուզուեմ։ Անհաւատարմութիւնը այդ շրջանը կեանքիս մէջ, երբ որ եկաւ այդ չափտերները եւ շատ անհաւատարմութեան հանդիպեցայ, ինծի շատ կտրեց։ Նոյնիսկ անչափ կտրեց, որ չէի ուզեր եկեղեցիս երթալ։ Օթոս կը քշէի, կը հասնէի եկեղեցւոյ դրան դիմացը, ոտքերս ինձ առաջ չէին տաներ։ Ինչո՞ւ համար, որով տեսայ անհաւատարմութիւն սուրբ, սրբակենցաղ կրօնաւորներու նկատմամբ, տեսայ անհաւատարմութիւն այն երիտասարդութեան համար, որ ամբողջ սրտով, սիրով կը ծառայէր եկեղեցւոն, եւ այսօր ձեզմէ շատերը ըսին, կ'աղօթեմ, որ երիտասարդները գան աս ուխտագնացութեանը, մեր եկեղեցիները լեցուեն երիտասարդներով, բայց մենք բոլորս պէտք է ճամբայ բանանք այդ երիտասարդներուն համար։ Կը պահանջենք, բայց գործ չենք դներ։ So, կ'ուզեմ, որ աս ուխտագնացութիւնը մեզի բոլորիս համար առիթ ըլլայ, որ ոչ թէ պահանջենք, պահանջելը լաւ բան է, բայց պահանջելէն առաջ գործ դնենք։ Հայր Պարթեւը ինծի համար ամէն ուխտագնացութեան ընթացքին բան մը սորված եմ իր մասին։ Ճիշդ է, ես իր հետ աւելի շատ կ'ապրիմ, քան թէ դուք կը տեսնաք իրան, բայց ամէն անգամ նոր թալենթ մը կ'ելնէ։ Օր մը մամայիս հետ կը խօսէի եւ մամաս ըսաւ. «Ասի թալենթ չէ, ասիկա հաւատարմութեան պտուղ է», որով թալենթը շատերս կրնանք չունենալ, բայց սորվինք։ Օրինակ, ես կ'ուզեմ հիմա գործել սորվիմ, YouTube-ի մէջ կը նայիմ եւ կը սորվիմ, այդ թալենթը իմ մէջս երբեք չէ եղած, բայց բան մըն է, որ կրնանք սորվիլ։ Բայց հաւատարմութեամբ ծառայելը, այդ կոչում ունենալը շատերուն տրուած չէ։ Եւ անոնց ալ, որ տրուած է, չեն գիտեր ինչպէս պէտք է գործադրուի, ինչպէս պէտք է գործածուի։ Հայր Պարթեւ պատմութեան մէջ, ասանկ politician-ները, president-ները շատ խօսքեր ըսած են հաւատարմութեան մասին, որ մէկը սրտիս դպած է, չնայած որ context-էն դուրս պիտի գործածեմ։ President Wilson-ը ըսաւ, որ, անշուշտ ան ատեն որպէս հայրենիքի հաւատարմութեան մասին էր context-ը, բայց ըսաւ, որ հաւատարմութեան սիրտը անձնազոհութիւնն է։ Եւ իրապէս, դուք ամէնքդ կ'երթաք ձեր սենեակները, յոգնած էք, կը քնանաք, կը պատրաստուիք, լոգանք կ'առնէք, նոյնն ալ ես կ'ընեմ սենեակիս մէջը, բայց Հայր Պարթեւը անձնազոհութեամբ կը պատրաստուի յաջորդ օրուան, վիդեոները կը դնէ միւսներուն համար, Bible study-ներու թուղթերը, no, what's the right word, որ կը նայէ, կը պատրաստէ։ Կը պատրաստէ։ Եւ որչափ որ գիտեմ, 17-18 տարի է կը ճանչնամ, եւ այդ 17-18 տարիէն 11 տարին կեանքիս ընկերն է, այս մարդը չի հանգչիր։ Ինքը չի սիրեր հանգստանալ, չի գիտեր ինչ է հանգիստ ընելը։ Երբեմն մեր տան մէջ միակ կռիւը հանգիստն է, որ ես կ'ուզեմ ինքը հանգիստ ընել, եւ ինքը կ'ըսէ, որ օր մը հանգիստ պիտի ընեմ։ Եւ միայն պատրաստութիւնները կը տեսնէ։ Հայր Պարթեւ, կ'աղօթեմ, որ այդ հաւատարմութիւնը, որ դուն ունես քու եկեղեցուդ համար, քու ժողովուրդիդ համար, ընտանիքիդ համար, որպէս ամուսին, որպէս զաւակ, որպէս փեսայ, այդ հաւատարմութիւնդ ամէն ժողովուրդին համար դաս ըլլայ, որ ոչ թէ ուզենք հաւատարիմ մարդիկ մեր շրջապատին մէջ ըլլալ եւ նեղուինք, երբ որ անոնք մեզի կը դաւաճանեն եւ հաւատարիմ չեն, այլ մենք ըլլանք հաւատարիմ։ Խօսք մը կար, որ երիտասարդ տարիներուն շատերը կ'ըսէին, որ «I'm looking for the right partner»։ Ամէն մարդ դժուարութիւն կ'ունենար կեանքի լաւ ընկեր գտնելու համար։ Եւ կը յիշեմ երիտասարդաց մեր տարիներուն, երբ որ Հայր Պարթեւին հետը հարիւրաւոր երիտասարդներ կար, Հայր Պարթեւը այս subject-ը տուած էր ամուսնութիւնը, որ մեր եկեղեցւոյ մեծ խորհուրդներէն մէկն է, եւ երիտասարդները պէտք է ամուսնութեան մասին խօսէին։ Շատ երկար մտածեցի, որ ինչ է ամուսնութիւնը, օքէյ, իմ տունիս մէջ մայրս, հայրս կը տեսնեմ, շրջապատիս մէջը կը տեսնեմ ամուսնութիւն, ըլլայ լաւ ամուսնական կեանք, թէ ըլլայ վատ ամուսնական կեանք, բայց ի՞նչ է, I'm looking for the right partner. It's never looking for the right partner, it's being the right partner. Եւ գիտեմ, ձեզմէ շատերը ըսին, որ կ'ուզեմ, որ հայ ընտանիքները ունենան աս այն սէրը, որ ես եւ Հայր Պարթեւը ունենք իրարու նկատմամբ, պէտք է ոչ թէ փնտռել լաւ partner մը, այլ ամբողջ կեանքովդ ապրել որպէս լաւ partner։ Եւ Աստուած այդ լաւ partner-ը կը բերէ առջեւը, ինչպէս որ ինծի բերաւ Հայր Պարթեւը։ Եւ նաեւ բան մըն ալ կ'ուզեմ ըսել, չեմ գիտեր այս չորս օրը, որ բացակայած եմ ես, ինչեր եղած է, որ ամէնքդ իրարմէ կամ շնորհակալութիւն կ'ըսէք, կամ ներողութիւն կ'ըսէք։ I don't know what I missed. Հա, բայց շատ ուրախ եմ, որ այդ զգացումը ապրած էք, որով երբ որ պզտիկ էի նորէն, մամաս միշտ կ'ըսէր, որ շնորհակալութիւն կամ ներողութիւն ըսելը քեզի կը մեծցնէ։ So, երբ որ դուք այդ զգացումը ապրեցաք, միւսի հոգիին վրայ, որ թէեւս նեղուած եղեր է, Band-Aid մը դրիք, որ ատիկա շատ կարեւոր բան է healing process-ի համար, եւ նաեւ ինքներդ ձեզի մեծցուցիք, I give you all credit for that. Ապրիք, I love you guys very much. Կը ներէք, որ այս չորս օրը ձեզի հետ չեմ, բայց նաեւ շնորհակալ եմ, որ երբ որ Հայր Պարթեւս քիչ մը անհանգիստ է, իրեն դեղ տուած էք եւ take care ըրած էք։ I love you for that. Մէկ բան մըն ալ կ'ուզեմ ըսել։ Շատերը ձեզմէ ինծի կ'ըսեն, որ կը ներէք, որ քիչ մը դանդաղ ենք, դանդաղցուցինք խումբը, ասի անի։ Ուրախ եմ, որ կ'ուզէք միւսներուն գնահատէք իրենց գործի համար, բայց կ'ուզեմ ես ձեզի thank you ըսել, որ դանդաղ էք, որով մեզի համբերատարութիւն սորվեցուցիք։ Something, որ ասանկ արագ-արագ կեանքին մէջը ամէնքս ալ պակասը ունենք, ես առաջինն եմ այդ անհամբեր ըլլալու մէջը, եւ մի կարծէք, որ ձեր դանդաղութեան պատճառով որեւէ մէկ բան պակաս եղաւ, հակառակը, մեզի մեծ դաս մը սորվեցուցիք, առաւել եւս ինծի, որ ամբողջ կեանքիս մէջը պիտի փորձեմ գործադրել ամէն օր, որպեսզի աւելի լաւ process մը դառնայ, okay? Thank you very much. Յայտնի է, որ Հայր Պարթեւին կողակիցն է, չէ՞։ Շատ լաւ, աւելի ժամանակ պիտի չառնեմ, այնչափ շնորհակալ եմ ձեզմէ, իսկապէս այնչափ շնորհակալ եմ։ Սիրելիներ, նորէն ես ալ իմ կարգիս միշտ ըսած եմ եւ կ'ըսեմ, եթէ յանկարծ որեւէ մէկ խօսք մը ձեր սիրտը վիրաւորեց, ճշմարիտ կ'ըսեմ, դիտումնաւոր չէ եղած բացարձակ, որովհետեւ իմ դիտումս մէկ բան է՝ սիրել ձեզ, սիրել Յիսուսի սիրով, որովհետեւ ամէն մէկուդ մէջը եւ ամէն մարդու մէջը կ'ուզեմ Յիսուսը տեսնել, նոյնիսկ անոնք, որոնք կեանքի մէջը հարուածած են ինծի, անոնց մէջն անգամ Յիսուս տեսած եմ, կ'ուզեմ տեսնել եւ տեսած եմ, որովհետեւ Յիսուս ինծի ըսած է, որ ներէ, ներէ, ինչպէս որ ձեզի վկայեցի արդէն։ Հետեւաբար, Աստուած ձեզ օրհնէ, շատ շնորհակալ եմ։ Շնորհակալ եմ այս սքանչելի ընտանիքին համար, չեմ մոռանալու ձեզ, երբեք պիտի չմոռնամ, սիրելիներ, ինչպէս չեմ մոռցած նախկինները, բայց այս տեսահոլովակը դուք մշտապէս պիտի տեսնէք եւ պիտի յիշէք այս քաղցրիկ պահը։ Ես չեմ կրնար այս պահը աւարտել առանց միասնաբար ոտքի ձեզի հրաւիրելու եւ աղօթք բարձրացնելու, սիրելիներ։ Եկէք ամէնքս ոտքի նախ Հայր մեր ըսենք, յանուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Հայր մեր, որ յերկինս ես, սուրբ եղիցի անուն քո, եկեղեցի արքայութիւն քո, եղիցի կամք քո, որպէս յերկինս եւ երկրի, զհաց մեր հանապազ օր տուր մեզ այսօր, եւ թող մեզ զպարտիս մեր, որպէս եւ մենք թողունք մերոց պարտապանաց, եւ մի տանիր զմեզ ի փորձութիւն, այլ փրկեա զմեզ ի չարէն, զի քո է արքայութիւն եւ զօրութիւն եւ փառք յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Փառք կու տանք քեզի, ամենակարող Աստուած, քու տուած բոլոր օրհնութիւններուդ համար, շնորհակալութիւն քեզի, ամենասուրբ Երրորդութիւն, Հայր, Որդի եւ Սուրբ Հոգի, որ մեզ այս անցնող երկու շաբթուայ ուխտագնացութեան ընթացքին մեր քայլերը ուղղեցիր քու ճամբաներուդ մէջէն, քալելու համար, Տէր, դէպի քու եկեղեցիդ, քալելու համար սուրբերու կեանքի մէջէն, քալելու համար առաքեալներու կեանքի մէջէն, Սուրբ Պօղոսի, Սուրբ Պետրոսի, Սուրբ Բարթողոմէոսի, Սուրբ Անդրէասի, ինչպէս նաեւ մեր հաւատքի հայրերու, Սուրբ Գրիգոր Լուսաւորչի, Սուրբ Վլասի, Սուրբ Մինասի եւ բոլոր սուրբերու կեանքի մէջէն։ Տէր, մեզ ալ սրբացուր, կ'աղաչեմ, որովհետեւ դուն մեզի ըսիր. «Սուրբ եղէք, ինչպէս որ ես սուրբ եմ»։ Կ'ուզենք, Տէր, սուրբ ըլլալ, որպէս քու զաւակներդ։ Տէր Յիսուս Քրիստոս, քու արիւնովդ ծածկէ մեզ, մաքրէ ամէն տեսակ մեղքերէն եւ Սուրբ Հոգի Աստուած, լեցուր մեր հոգիները, որպէսզի միշտ փառաւորենք սուրբ անունդ։ Եւ Տէր, այս զաւակներդ այս ուխտագնացութեան ընթացքին հաւատքի սերմերը ստացան, թող այդ սերմերը աճին, սատանան չկողոպտի այդ սերմերը, Տէր, այլ պարարտ հողի մէջ իյնայ, իրենց սրտի ամենէն պարարտ հողի մէջ իյնայ, որպէսզի արդիւնք տայ, մէկի փոխարէն 30, մէկի փոխարէն 60, մէկի փոխարէն 100։ Քու փառքիդ եւ քու օրհնութեանդ համար, Տէր Յիսուս Քրիստոս։ Պահպանիչ եւ յոյս հաւատացելոց Քրիստոս Աստուած մեր, պահեա Տէր, պահպանեա եւ օրհնեա զուխտաւորքս այս եւ համայն ազգս հայոց ի Հայաստան եւ ի սփիւռս աշխարհի։ Ընդ հովանեա սուրբ եւ պատուական խաչիդ քով ի խաղաղութեան, փրկեա յերեւելի եւ յաներեւոյթ թշնամւոյն, արժանաւորեա գոհութեամբ փառաւորել զքեզ ընդ Հօր եւ ընդ Սրբոյ Հոգւոյդ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Ամէն։ Օրհնեալ ըլլաք, ժողովուրդ։ Օրհնեալ ըլլաք։ Գանձապահութիւն ամէնքս։ Ապրիք, օրհնեալ ըլլաք, խաղաղութիւն ունենաք եւ անփորձանք ձեր տուները հասնիք։ Դուք մեզ յիշեցէք, զիս եւ Լիլիան ձեր աղօթքներու մէջ, եւ մենք ալ ձեզ կը պահենք մեր աղօթքներու մէջ։ Օրհնեալ եղէք։